Hayırlı aqşamlar, efirde Zaman, bugün fevralniñ altısı, studiyada sizlerni men, Şevket Amatullayev, selâmlayım. İşğalciler mahkemesi Fera Abdullayevağa nisbeten mahkeme davasını toqtattı. Bunı aq qorçalayıcı Lilâ Gemeci mahkemeden soñ tarif etti. Davanı Aqmescitniñ işğalci Jelezndorojnıy rayon mahkemesi baqtı. İşğalciler Abdullayevanı mahkeme vekiline qarşı itiraz bildirgeninde qabaatlap dava başlatqan ediler. Keçken sene dekabrniñ sekizinde o, aqayınıñ mahkemesine kirmege tırıştı. Onı kirsetmeyip, memuriy protokol tizdiler. Дело прекратили за отсутствием состава правонарушения, но это, скорее всего, исключение, чем норма для российских судов, для судов, которые проходят в Крыму. И на сегодняшний день в застенках продолжает оставаться муж Феры, Узеир Абдуллаев. В отношении него ведется политически мотивированное уголовное преследование. Судья все-таки не, не нашла состава преступления. На прошлом судебном заседании пристав, который составил на, на меня протокол, он даже не постеснялся высказать, да, сказав, что крымские татары, приходя на суды, ведут себя агрессивно. Это не просто вот на меня да, было заведено дело, это было уже дело на весь мой народ. Fera Abdullayevanıñ ömür arqadaşı 2016 senesi oktâbrniñ 12-sinde tutuldı. Onıñ evinde tintüv keçirilgen edi. O, Rusiyede yasaqlanğan Hizb ut-Tahrir teşkilâtında iştirak etmesinde qabaatlana. Aqmescitte terrorizm davası çerçivesinde beş insan, Timur ve Uzair Abdullayevler, Ayder Saledinov, Rustem İsmailov ve Emil Cemadenov yaqalanğan edi. Qırımnıñ Yuqarı Rus mahkemesi bir kişilik narazılıqlar davasınıñ üç şikâyetini baqtı. Memet Lümanovnıñ şikâyet arizası fevralniñ yigirmine qaldırıldı. Ayder İbragimov ve Lüman Bavbekovnıñ şikâyetleri red etildi. Olarnıñ 10.000 ruble para cezası qararı deñiştirilmedi. Судья отложил дело на 20 февраля на 10 часов, вызвав в зал судебного заседания непосредственно сотрудника полиции, который составлял протокол, который был, как заметил судья, был составлен ненадлежащим образом. Ну, на суде первой инстанции эта ошибка была выявлена, было предъявлено суду, но суд первой инстанции почему-то проигнорировал. И выявилось, что данный административный протокол был составлен без моего присутствия и составлен 7 числа. И поэтому, то есть, если бы все-таки предупредили, что не 5, а 7, то, есть, то я бы все-таки пришел и в моем присутствии был бы составлен этот данный протокол. И вот данное нарушение было выявлено, и для разбирательства дело было отложено на 20 число, 10 часов. По накатанной шьются просто дела на каждого. Ни на что не смотрят, не рассматриваются дела, не читают они, не знают вообще, что происходит. Есть задача. Задача наказать народ. Keçken sene oktâbrniñ 14-ünde yüzden ziyade qırımtatarı Qırımtatarlar terrorist degil kibi yazuvlı şiarlarnen bir kişilik narazılıqqa çıqqan edi. İşğalciler bunı qanunsız miting dep adlandırdı. 80-den ziyade insan para cezasını aldı. Olarnıñ umumiy miqdarı 1 million rublege yetti. Qırımtatarlar Rusiye prezidenti saylavlarında Putinge qol tutsın dep, Qırım camilerinde teşviqatlar keçireler. Bunı Meclis azası Eskender Bariyev tarif etti. Onıñ sözlerine köre, işğalcilernen işbirlik etken qırımtatarları köyme-köy yürip, saylavlarğa barmağa mecbur eteler. Olar arasında Remzi İlyasov ve Eskender Bilâlov bar, dey. Bunen beraber, belli olmağan insanlar bazar, cami cemaat toplanğan yerlerge barıp, qırımtatarlar kimge rey berecekler dep soray ekenler. Я уверен, что крымские татары не повлияют на результат выборов, но при этом им очень важно показать картину всему миру, что крымские татары поддерживают Путина. В мечетях проводится агитация. В частности, я даже могу назвать фамилию одного из людей, которые организовывают такую агитацию, это Эскендер Белялов. Подобная же агитация проводится на рынках, в общественных заведениях, но и на, в коммунальных учреждениях начальники интересуются у своих подчиненных, собираются ли они пойти на выборы, сколько взрослых людей в семье и если собираются, то куда. Ukraina martnıñ on sekizinde Rusiye prezidenti saylavlarına öz topraqlarında saylav bölüklerini açmamaq kerek. Böyle fikirni Meclis reisiniñ muavini İlmi Ümerov aydınlattı. Onıñ fikirince, resmiy Kiyev Rusiyeniñ Qırım işğali sebebinden saylavlarnı tanımamaq kerek. Крым считается Украиной, поэтому выборы по всей России будут считаться недействительными. То есть выборы Путина будут считаться недействительными. Два государства находятся в состоянии войны. Как ни крути, это на самом деле война. И поэтому проводить выборы Российской Федерации на территории Украины аморально и нецелесообразно. Bağçasarayda qırımtatar halqınıñ tarihiy yadikârlığı yoq etilmekte. Han sarayınıñ viran etilmesini isbatlağan yigirmige yaqın fotoresim içtimaiy ağlarda yerleştirildi. Olarnı qırımtatar milliy areketiniñ iştirakçisi Edem Dudakov aydınlattı. Fotoresimlerde bozulğan el işi kiramet ve tavanağaç kösterile. Han sarayınıñ bir qaç asırlıq kirameti ve tavanağaçı açıq kök tübünde qaldı. İşğalci akimiyet keçken seneniñ soñunda on altıncı asırnıñ tarihiy yadikârlığını tamir etmege başlağanını bildirgen edi. Aslında ise Han sarayını yoq etken işler keçirile. Принцип потому, что они вывезли черепицу, значит, они будут начинают укладывать испанскую черепицу, несмотря на то, что мы надеялись хотя бы спасти черепицу вот эту аутентичную кустарную ручной работы, но, по всей видимости, не получится. Ну, я так понимаю, бюджетные средства потрачены, поэтому они уже любой ценой будут проводить вот эту вот э, работу с испанской черепицей. А вот ничего там не сокращается на Ханском дворце в первозданном. Это будет новодел. Там только останутся стены. Все остальное будет новое. Сейчас э, за деньги российского бюджета проводят ремонтные работы. Я подчеркиваю слово «ремонтные», потому что ремонт – это не реставрация. И там портится аутентичность памятника. То есть памятник в дальнейшем не будет представлять никакого исторического интереса. Они его могут золотом покрыть, но это уже будет не тот ханский дворец и не та ханская мечеть. Они теряют аутентичность, теряется интерес ЮНЕСКО, теряется значимость этого исторического объекта. Qırımtatar tiliniñ statusı Ukraina Anayasasınıñ deñişmeleri çerçivesinde muzakere etilmekte. Bu aqta Meclis reisi Refat Çubarov telekanalımıznıñ yayınında ayttı. Meclis qırımtatar tili devlet ukrain tilinen aynı seviyede Qırım yaşayışınıñ bütün saalarında qullanmalı, dep israr ete. Если мы говорим о крымско-татарском языке, то в отношении 23 лет, которые предшествовали, собственно, российской оккупации, 23 года незалежности украинской державы, то центральная власть абсолютно игнорировала потребности э, в развитии как украинского языка в Крыму, так и крымско-татарского языка. Теперь, э, ну, в общем-то, как мне представляется, все поумнели, но мы утратили контроль над Крымом. Camini vaqtınca yıqmaycaqlar. Strelkovaya topraq narazılıq meydanı yerinde yañı mesken yer quracaq. Akura şirketinde cami binası vaqtınca işğalciler akimiyetinden razılıq almağanlarına qadar yıqmaycaqlar, dediler. Qurucılar aytqanına köre, binada cami statusı yoq eken ve qanunsız qurulğan. Binanıñ taqdirini işğalci akimiyeti ve yerli müftiyat çezmeli. Qurulacaq Krımskaya roza mesken yerine yañı cami qurmağa işandıralar. Lâkin açlıq ilân etip narazılıq keçirgen faaller qurucılarğa inanmay. Özleri işğalcilerge qol tutsa da, şimdi olarğa şikâyet eteler. Sebat teşkilâtınıñ azaları açlıq ilân etip, Putinnen körüşüv ötkerilmesini talap ete. Lâkin daa iç bir cevap kelmedi. İşğalci akimiyetine işanç tek qırımtatar faallerinde degil de, kazaklarda da qalmadı. Такая ситуация в данный момент в Крыму, что мы являемся неполноправными гражданами Российской Федерации, а мы являемся, такое впечатление, как будто мы колония. Мы все за царя-батюшку, за президента, за нашего. Он помазанник Божий. Мы за него здесь стоим, мы били здесь за него в 2014 году. На сегодняшний день местные власти просто нас ущемляют. Не только крымско-татарский народ, все народности Крыма ущемляются на сегодняшний день. У нас такой народ, что терпит до последнего. Но то, когда уже прорвет, то, поверьте мне, будет плохо всем. Sergey Aksönovqa kelip teslim olunmağa teklif eteler. Qırımnıñ işğalci yolbaşçısını Kiyevde çalışqan Qırım prokuraturası ve mahkemede bekleyler. Yol masrafını ödep, mesken ayırmağa işandıralar. Bunı Qırım prokuraturasınıñ muavini Aleksandr Udoviçenko ayttı. Bu, Aksönov esas Ukrainada teşkil etilgen Qırım prokuraturasınıñ işini virtual dep adlandırılğanına cevaptır. Aksönov Ukrainada Ukraina topraq bütünligine qast etüvde qabaatlana. Bu saatqa azır olğan soñki haberimiz edi. Epiñizge hayırlı aqşamlar tileymiz ve daima ATR ile oluñız. Körüşkence.